Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad qmeɣ talubyant tazegzawt s tmellalin. Ad tezwirem isufar, tella kilu n tlubyant, aql-i gezmeɣ-tt cwiṭ cwiṭ d imurṣuyen imecṭuḥen, aql-i qmeɣ-tt tfur, uqmeɣ-as lemleḥ. Tura ad akka d-ssewweɣ lebṣel, ad tuqmem cwiṭ n zzit. Bon, mačči cwiṭ, azal xemsa n tjeɣlin. Ad tgezmem akka ki lebṣel, 400 grammes, 400 gram, neɣ snat n tḥebbuyin timeqqranin, yakk nnefṣ n tqerrut n ticcert, nnefṣ tameqqrant. Ad tt-ǧǧeɣ tura akka ki, ad yuqem lebṣel akka ad yeqli. Ad s-d-rnuɣ 300 grammes uyaziḍ, ad tebḍuḍ cwiṭ cwiṭ akka. Neɣ ma yella tesɛiḍ la viande hachée, ma tzemreḍ ad tessewweḍ bla ikesman. Ad suqmeɣ kan yiwen n jumbo i xedmeɣ deg uxxam, ad xedmeɣ deg uxxam. Ad tibnin, ad teffeɣ telha. Mais ma yella tesɛiḍ akka viande hachée neɣ ayaziḍ, yelha. Ad t-ǧǧeɣ tura ad yeww akka. Ad s-d-uqmeɣ cwiṭ n lemleḥ, cwiṭ n gingembre. Cwiṭ n curcuma. Ifelfel aberkan. Cwiṭ n lkemmun. Yakk cwiṭ ifelfel azeggaɣ. Ad s-d-rnuɣ daɣen 400 grammes n ṭumaṭic aṭraqi. 400 grammes neɣ azal tlata n tmeqqranin. Ad s-d-rnuɣ nnefṣ n tmeqqunt n lmeɛdnus. Lmeɛdnus nekk ḥemmleɣ ad uqmeɣ aṭas. Ma d kenwi, yiwen ad yexdem ayen i iḥemmel, axaṭer mačči yakk ḥemmlen-t. Mais yeččur d les vitamines, bnin daɣen. Ad ǧǧeɣ ad yetxeḍ daɣen cwiṭ, ad yekk. Ad as-rnuɣ cwiṭaḥ n sskeṛ, tijɣelt tamecṭuḥt kan. Ma tzegdeḍ nnig yiwet, snat ṭumaṭacin, ṭumaṭic unebdu tewwa mliḥ. Ça, elle est acide. Iwakken ad s-yekkes l'acidité-nni cwiya. Ad s-uqmeɣ cwiṭ n sskeṛ. Atan tura mi tewwa tčekčuka-yagi, ad s-d-smireɣ tura talubyant yesfurreɣ yewwan, ilaq ad tili tewwa. Atta, ad tt-id-smireɣ. Ad tt-rwiɣ yakk daki deg-s, ur tt-ǧǧeɣ ad tettextex, iwakken talubyant akka tecreb yakk les épices-agi yakk, ad tecreb cwiṭ. Ur tt-ǧǧeɣ ad tettextex. Azal 10 minutes, 5 minutes, 10 minutes. Tura mi tt-ǧǧiɣ 5 minutes, 5 dqayeq, textex. Ad teddmeḍ xemsa neɣ rebɛa n tmellalin, teddmeḍ daki xemsa parce que la quantité. Ad s-tuqmeḍ cwiṭ n lemleḥ, cwiṭ n lmeɛdnus. Ad tent-terwiḍ akka. teǧǧeḍ ad teww. Akken tmellalin. Voilà, ad wen-tt-id-zegneɣ taqedduḥt. Attan tura tewwa. Čekčuka n mangetout, n tlubya tazegzawt. Voilà, ad ibeddel bnadem. U bnint mliḥ mliḥ. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi. Atan tura ma tt-id-tamrem, ad suqmem cwiṭaḥ lmeɛdnus. Voilà. Ma teɛǧeb-ikent, uqmet-iyi les commentaires ddaw la vidéo. Activez la cloche de notification, abonnez à la chaîne Saniwen n Sisi. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar tufat. Tanemmirt-nwen.